Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 sya ũtukũ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau masaanĩ asu yu mavika. Ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 29, mwei wa 10, mwaka wa 2022. Nenda twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tũkwatane tũtetheesye ala mavinyĩĩwe nĩ nzaa, nĩ ũneeni wake Dorcas Rigathi. Amanyĩw'a ma masukulu 69 kũya Kangundo kũtetheka na lĩu wa ũtethyo kuma kwa ikundi ĩte ya silikalĩ. Komishena wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua kũnenga aithi ma ngamĩle mĩthenya 10 mevetange Mwingĩ. Na silikalĩ ya Makueni kwendeka ĩminĩe mĩlati ĩla ĩnatiiwe ĩsũĩte nĩ silikalĩ mbĩtu. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩle, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana mũka wa mũnini wa President Rigathi Gachagua Mwandu, Dorcas Rigathi, nĩwakũlya ene nthĩ makwatane na kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao. Dorcas ĩngĩ nĩwathuthya ndongoi sya kĩũteti syambe kũmba ũtee ivathũkany'o syoo sya kĩũteti na syĩthĩnĩkĩa ene nthĩ ala avinyĩĩe. Aineenea kĩsionĩ kya Kathonzweni, kauntinĩ ya Makueni, kavinda kala watongoesya ĩseso ya ũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwa mbee wa ene nthĩ 5,000, Dorcas nĩwasya kana vai mwene nthĩ waĩle ũtiwa nĩ thayũ kumana na nzaa. Nĩ kyathi kĩla kyavikwa nĩ ndongoi kauta evo, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, na ũla wakathĩa silikalĩ ya President William Ruto nũndũ wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu. Caleb Kyalwa Mũtũnga nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Pastor Dorcas Rigathi Gachagua, Mwandu wa mũnini wa mũsumbĩ vaa Kenya, Rigathi Gachagua nĩwe mũeni wa ndaĩa kũtongoesya ĩseso ya kũnengane lĩu ũla ũvanĩĩwe kũvikĩĩa mĩsyĩ 5,000 vaa Makueni ila ivinyĩĩtwe nĩ nzaa. Mwandu Dorcas akĩweta kana mũvango ũũ ũnyaĩĩkya wa lĩu ũvanĩĩwe kũvikĩĩa ene nthĩ 50,000 Kenya yonthe. Our initiative seeks to complement ongoing effort through the distribution of food, cash transfers. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyaendeea kĩwanzanĩ kya mũvĩla wa maaũ Kathonzweni, kĩetete vamwe ndongoi sya kaunti vamwe na mũyumbe wa vaa Makueni, Ngavana Mutula, nĩwenda silikalĩ mũnene ũkĩendeea kũtetheesya ene nthĩ ma Makueni na lĩu ũsisye ũndũ kĩw'ũ kĩtonya ũkwatĩkana kwondũ wa mĩtũmĩĩle ya ene nthĩ ma Makueni na ĩndĩ kũng'ithya vaa akĩtinĩa silanga watho wake. Water. Water agenda, the first of my agendas is water. Na maji imekuwa haba. Na tumewauliza hawa washikadau wetu, we are the only county with village clusters, maendeleo yanafanywa kutoka vitongoji kila mahali. Wa prioritize maji. Hata kukinyesha wiki tatu, muhakikishe kwamba tume prioritize maji. Leo jioni ukifika, mwambie Deputy President tunataka tuongezewe maji, mipango ya maji kama Thwake ambayo imetajwa na zingine nyingi. We have so much land. Hapa nina shamba kubwa, 58 acres, ambayo hawa wananchi wamesema nitengeneze damu. Mkituongezea kakitu, hawa watu watapata maji. We have the largest producers of mangoes. Largest. Kavitanĩ kau nake Mwandu Dorcas Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ mweũ wa Ruto nũsũvĩa Kenya onthe vate kũsisya mĩvae, ũko kana vala mũndũ umĩte, akĩweta kana mwene nthĩ kwĩsĩla vala ve Ngai nĩmo mananengie lĩngĩlĩa silikalĩ wa Ruto mwanya wa ũtongoesya Akenya, na no nginya makathũkũma mwene nthĩ vate kũvathũla. Ũneeni wake nĩwaumaw'a nĩ wa Suzanne Kĩamba, mũyumbe wa vaa Makueni, ũla waweta kana o na kũtw'ĩka manaĩ ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ kavindanĩ ka ũsakũani, yu we e nthĩnĩ athũkũmane na silikalĩ no ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma vaa Makueni nĩmakwata maendeeo. Presidency in this government of Doctor William Samoei Ruto is a government that is going to take care of every person. May they be in the coast, may they be in Central, may they be in Makueni, even the farthest place. Our president has emphasized he is the president of the Republic of Kenya. We are going to unite as a people, we are going to speak in one voice, and we are going to unite to be able to build our country. Tunajua wakati wa siasa, sisi hatukuwa mlengo wenu, hatutaki kupretend, lakini kwa sasa nyinyi ndio mumeondoka na bibi. Ile bibi tulikuwa tunashindania, mliondoka na bibi. Na wakati mnashindania bibi na mtu akiondoka na bibi, mnashindania mwanamke na mtu anaondoka na bibi, si nyinyi wote mnafuata huyo ako na bibi? Kwa hivyo tunataka mjue, tunataka kupongeza president wetu Samuel, His Excellency Samuel Ruto, mumwambie tuko nyuma yake, kwa sababu sasa nyinyi ndio mko na bibi, na kwa sababu mko na bibi, sisi tungependa kushiba na kupata maendeleo. Lĩu ũũ wa ũtethyo nĩ ũvuvũkyo mũnene kwa makili ma ene nthĩ vaa Makueni, Ngavana Mutula akiumbũla kana ene nthĩ 247,000 nĩmo avinyĩĩku nĩ nzaa vaa Makueni. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathonzweni, kaunti ya Makueni. Aya, etawa William Samoei Ruto, president wa nthĩ yitũ ya Kenya. Nĩvatonyeka ũtalo mũnene wa amanyĩw'a makethĩwa maendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ masomonĩ moo kumanwa na nzaa. Nĩ nthĩnĩ wa kĩthito kya kũmina kana kũola nzaa yu masukulu 69 ma mũsingi kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, mavikie na ũtetheka na lĩu kuma kwĩ walan'yo wa Caring Hearts Foundation, ungu wa Doctor Vincent Kituku, ũla nĩ ũmwe wa ene nthĩ ma Kangundo. Ĩseso yĩĩ yĩĩthĩwa yĩitwaĩw'a kĩsionĩ kĩĩ ĩvinda yĩĩ kwĩna nzaa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmekala masukulunĩ o ũndũ ũmwe na kũnenga asyai ĩvinda yololo kũkitana na ũmũ wa kĩmĩkalĩle. Boni wa Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Amanyĩw'a aingĩ nĩmaendee na ĩsĩla maũmũ ĩla maendee na ũsoma, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna nzaa na yũa yingĩ vamwe na mũnyao isionĩ sya Ũkamba na nthĩ ĩno ya Kenya. Yu kuma kĩlungu kya Kangundo, masukulu ma silikalĩ nĩmavikĩa na ũtetheka na lĩu kuma kwĩ ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ. Sukulu wa Kĩkondenĩ wĩ vandũ katĩkatĩ wa thĩna nũndũ wa kwaĩwa nĩ lĩu. Twĩ na nzaa mbingĩ, syana nikũka sukulu na iyĩka kũkoma, na ingĩ iitia sukulu. Na lĩu ũla mekwatĩsya kwĩthwa imakwatĩĩa masukulunĩ nthĩnĩ wa ĩvindanĩ meyũmbanĩsya mĩtiani. Amwe ala mevikĩe na kwĩsĩa lĩu ũũ nĩmaelesya kana asyai aingĩ mena ũkwati mũnini na maũmũ maito, na kĩĩ no kĩvikĩe na ũtuma amanyĩw'a moo malea ũkwati kĩndũ ilasinĩ kwĩthwa maendee na ũkwatwa nĩ nzaa mbingĩ. Na ĩtambya ĩĩ mayũsa kwĩthwa yĩ ũunĩko mũnene kwĩ masukulu kĩvathũkany'o. Nĩ kana nũndũ nĩ ĩvinda yĩla kwĩ na nzaa kĩsionĩ kitũ kya Ũkamba o na Kenya yonthe, na syana mbingĩ siendee na kũtia masukulu nũndũ wa nzaa. Kwoou ĩtwonie ve vata tũkwatĩanĩe na mũnene witũ ũla nĩ Doctor Vincent Kĩtukũ, na kĩkundi kya Caring Hearts and Hands of Hope International, nĩ kana tũvikĩe na kũtetheesya masukulu na tũitetheesya syana sitũ syĩkale sukulu mĩthenya ĩla ĩtialĩte ya tamu. Tũyĩkwatya kana Ngai nũkũtũnenga mbua ĩla ĩkua na lĩu ũvikĩa na kũmea. Ĩtĩte masukulu ma primary ma public ala ma silikalĩ 69 kuma kĩsionĩ kitũ kya Kangundo, vala tũmanenga ĩkunia 1 ya mbemba na kĩlo 30 sya mboso, ila tĩĩkwatya kana nĩsiũkwatĩĩa mũvaka masukulu mavikĩe na kũvingwa. Alimũ aa nĩmaelesya kĩĩ ta kĩũtetheesya kwĩkalya amanyĩw'a masukulunĩ, o vala methĩwa maikũlya, namo andũ angĩ ala methĩwa na wendi mũseo wa ũtetheesya amanyĩw'a ala me masukulunĩ kwosa ĩtambya. Lelo nĩ kya kũĩkĩĩthya kana ĩvinda ya amanyĩw'a kwĩyũmbanĩsya mĩtiani ĩnavikĩa na ũvĩngĩĩso nĩ nzaa. Twenda kwasya kana, vandũ va head teachers, twenda kwasya kana yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene, na especially ĩvinda yĩyĩ twelekela mĩtianinĩ, lĩu ũyũ nũũthi kwĩkalya syana masukulu, o na ĩvinda yĩĩ yetu ya mbanda, ĩla kũte na wĩkwatyo mũnene wa lĩu. Kwoou twenda kũkũlya andũ ala angĩ ma wendi mũseo na ngoo nzeo, ta Doctor Kĩtukũ, ũla nĩ mwana witũ Kangundo, matonye kũtũtethya na kũtethya masukulu aya. Lĩu wĩ sukulu, nĩtwĩthaa twĩ syana nĩekala sukulu, na syana mbingĩ syũkaa sukulu nũndũ nivũnie. The learners are being absent because of the famine. Most of the learners are not coming to school, and so we would wish the food that we've got today is one bag of maize and some beans, which will not actually take as long. It was only supposed to take around a week. And so we request that something is done in the future, because some of the schools have very large population, and the much we have got today is only going to take us a week. Ya watoto katika shule zetu si nzuri sana, kwa sababu kuna njaa nyingi na watoto wengi hawaji shule. Kwa hivyo wakaona ni vizuri watusaidie kwa hali na mali, na wakaona wataomba msaada pamoja na ule wao, ili watoto wa shule zetu zote za kata ya Kangundo wapate kufaidika na huo mradi. Walisema huu tu ni mwanzo, lakini baadaye wataendelea na kutafuta msaada zaidi. Wamesema hii mradi wanataka iwe kama mwanzo, na kila mwezi watakuwa wakiwa na mradi kama huu. Na kĩla ũna twĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa wodi ya Kangundo ya Katĩ, MCA Moses Mĩtaa nĩwethĩwa aimakũlya alimũ namo kũtũmĩa lĩu ũyũ nesa, vamwe na kwendekethya ngwatanĩo katĩ wa isio syonthe sya Ũkamba, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na ũkitana na nzaa na mũnyao. Na kĩsio kitũ kĩkavikĩe kwĩtha kĩna lĩu. Kĩla ngũlya ala ma kĩlio kya Kangundo, na ti Kangundo kwĩ kw'oka, o kĩla vandũ kĩsese kĩĩ kĩkwoneka kana kĩkwĩw'ĩka, me na ũwezo wa kũka vamwe na kũtetheesya kĩsio kyoo. Mai makavikĩĩe kwĩyumya o silingi 5, silingi 10 nĩ ũvikĩĩa kũtethya kĩsio kyoo, nĩ kenda syana sieke ũkĩa sukulu nũndũ wa nzaa, isyoke sukulu ikakwate masomo. Nao alimũ, lĩu ũũ wavika sukulu, mai makavikĩe o na kũũtũmĩa o nesa, syana ikavikĩe kũtetheka. Asa asa ila site na vinya wa kũkua lĩu, nũndũ kwĩ o ingĩ syĩ o na vinya wa kũkua lĩu saa 7, ũyũ ũkavikĩe ũtethya syana ila ite na vinya, na ĩndĩ asyai maitũ nao maivikĩe na ũtetheka, na tũyĩtha na ngwatanĩo nĩ kenda kĩsio kitũ kĩkavikĩe kũnũvĩndũka. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Komishena wa ĩlembeta ya wumĩlonĩ wa sua Evans Achoki nĩwanenga aĩthi ma ngamĩle mĩthenya 10 kwĩvetanga kĩsionĩ kya Ngomeni kĩla kĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineenea sokonĩ wa Kasilũnĩ ũmbanonĩ wa kũete mũuo katĩkatĩ wa ekali ma kĩsio kĩĩ na aĩthi ma ngamĩle, Achoki easya ũũ nĩw'o wĩw'ano ũla wavikĩĩwa, na kethĩwa aĩthi aa nĩmakwenda kũsyoka, nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, ĩndĩ ti kũvithũkĩa itheka syeene. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Vũvungũlwa mũo kwĩthwa na ũkũsĩ kwa kavinda kĩsionĩ kya Mũtha, ĩla ĩ Kitui katĩ wa ekali ma kĩsio kyu na aĩthi ma ngamĩle. Yu komishena wa kĩsio kyu kya ũthũĩlonĩ wa sua Evans Achoki nĩwaumya ũkany'o wa mĩthenya 10 aĩthi aa kũvetanga ngamĩle syoo kĩsionĩ kyu. Wamekubali ya kwamba wataondoa hizi ngamia kwa hiari yao. Watafanya nini? Wataondoa hizo ngamia. Watazisukuma. Watazisukuma hizo ngamia zitoke kwa mashamba. Na sisi tumesema ndani ya siku 10 zinazofuata, hatutaki kuona ngamia kwa mashamba. In the next 10 days, ngamia zote zitoke kwa mashamba, ziende kulisha huko mbele. In the next 10 days. Kwĩanana na Achoki, na ũla watongoesye ĩseso ya kũtũngĩa mũuo kũla kwĩ ekali ma kĩsio kyu, ũmbano ũla watwaiwe sokonĩ wa Kasilũnĩ nĩwaweta kana nĩmatwaĩĩsye ũneenany'a na aĩthi aa na atongoi moo, vala mew'anie mĩthenya ĩsu 10 ĩte mĩthelu, ngamĩle isu syonthe nĩsyĩthĩwa syĩ mbetange, nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũvungũlu wa mũuo nĩweeka ũkũsĩwa kĩsionĩ kyu, na ene nthĩ aa mayĩkala na mũuo. Nikasema, "Tafadhali ukuje na wazee wa huko North Eastern ili waweze kusikia kutoka kwa wenyeji vile wenyeji wanalia na mashamba yao." Na tumeketi, tumezungumza na hawa wazee wa hapa, wameongea shida ambazo wanapata na hizi ngamia. Wazee wametueleza ya kwamba ngamia zimeingia katika sehemu hii, ngamia mingi sana, na zimevunja mafence ya mashamba yao, na huu ni msimu wa kutayarisha mashamba ili waweze kupanda mazao yao mvua ikinyesha. Wamesema pia ngamia hizi hazichungwi vizuri, zinapewa watoto wadogo, alafu zinapotelea potelea kwa mashamba ya wenyeji. Na tukifuatilia sana, tumepata kuna watu wengine ambaye walikodesha mashamba yao kwa hawa wafugaji, wakawapatia mashamba ndio waweze kuleta ngamia zao. Ĩngĩ, Bwana Achoki nĩwakanie ekali ma Ngomeni Mwingi kwĩvetangana vaasa na kwosa mĩao mokonĩ moo na kũeka kũaa ngamĩle sya aĩthya maitũmĩa maangi, wĩta ũndũ ũũ nũndũ nũlikile kũla kwĩ serikali, nĩmaĩlĩte kũeka serikali ĩthũkũme wĩa woo. Watu wanachukua mshale, wanatafuta ile ngamia imenona sana, wanadunga mshale. Hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo ni makosa kubwa sana. Yeyote yule ambaye ataumiza ngamia atachukuliwa hatua ifaayo. Na sasa tuko na OCPD mwenye bidii sana. Ũmbano ũũ ĩngĩ nĩũvikĩtwe nĩ mũmbunge wa Mwingi ya ĩũlũ, Paul Nzengu, ũla nake waweta kana serikali ta ĩlĩte kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ aa mũuo wa kwĩana. Aiweta mbua ta ĩthengee kua na aĩmi ta maĩlĩte ĩtha mayĩyũmbanĩsya ũndũ mekũvanda, ĩndĩ ti kũtinda makomete mĩũndanĩ yoo maisunga nĩ kenda yĩeke kũĩthw'a ngamĩle ii. Hata kama wana haja, sisi tuna haja kubwa. Haja kubwa kwanza ni kupanda. Saa hii msimu wa kupanda, na lazima tupewe nafasi ndio tupande chakula, kwa sababu mvua inakuja anytime. Wamesema ya kwamba mvua inanyesha round hii itakuwa fupi sana. Kwa hivyo tunataka tutayarishe mashamba, na sisi hatuna uadui, hatuna uadui na watu wa kutoka North Eastern. Wale watu wametukosea wachache wachache ni wale wafugaji, wale ambao wanalisha ngamia. Wanakuja wanabaka wasichana wetu, wanakuja wanapiga watu wetu. Leo kuna mazishi inaendelea huko Mutha, na ni mtu alitolewa kwa nyumba yake na akakatwa, akauawa. Wenye ngamia wako Garissa, lakini wakora wengine wajiingiza hapa katikati, wanatuletea uhasama. Na hiyo ndio kitu tumekataa, lakini tumekaa na wazee hawa wakubwa wa serikali wakiwa tumekubaliana ya kwamba hakuna kijana mdogo atatumwa kulisha ngamia upande huu. Ũneeni wake ũkwata mbau nĩ seneta mwoloote na kyama kya ODM Beth Syengo, ũla nake waweta kana etha aĩthya makatũngwa ĩngĩ kĩsionĩ kĩĩ, no nginya vethe na walany'o mwaĩlu. Lakini mgeni akija kama hajaalikwa, atoke ndio aalikwe. Mavuku nĩnekie nesa. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ nzaũ ya kaunti ya Makueni nĩyendekaa kwamba kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũminũkĩlĩlya kwa mĩlati ĩla ĩnambĩĩwe nĩ silikalĩ mbĩtu na ĩla ĩnatiiwe ĩsũĩte mbee wa kwambĩĩa na kũvĩtũkĩthya mĩlati ĩngĩ nzaũ. Ũu nĩ kwĩanana na Nicholas Muli, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama yĩ mwanya ĩla yaseũviw'e kũsyaĩĩsya mũlati wa waki wa soko wa matukũ aa wa Malikiti sokonĩ wa Emali kauntinĩ ĩĩ, na ũla kũvikĩĩa oyuyu wĩ kĩlungunĩ kya 60 ĩũlũ wa 100 kũminũkĩlĩĩlw'a, ĩndĩ nũkwamĩte kumana na kĩla ũkũweta ta kũselewa kwa ilovia sya kũũendeesya kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni, ĩtambya na yĩla waweta ta ĩtonya kũtuma mũlati ũũ na ĩngĩ ta ĩĩ ĩkwama na kũsukumĩĩa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ wa kaunti ya Makueni. Kennedy Mũlinge nũkũelesya mbeange. Nĩ mũlati wa waki wa soko wa matukũ aa wa Malikiti, sokonĩ wa Emali ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni. Mũlati na ũla kwambĩĩw'a kwaw'o mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ kwoonie mbee wa atandĩthya 800 ala mekalĩle kĩsio kĩla mũlati ũũ ũendee na kwakwa, mayombonge wa ivanda syoo na kũtiwa mate na vandũ va kũtea. Ĩtambya ĩla yasukumie silikalĩ ya ĩvinda yu ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya ĩnengana mwolooto kwa atandĩthya aa kũnewa mwanya wa mbee kũtwaĩsya viasala syoo Malikitinĩ ĩĩ yamina kũthela mweinĩ wa 12 mwakanĩ ũũ o tondũ yavanĩĩwe. Ĩndĩ ndoto yake ĩsoete kĩthiminĩ ĩtina wa contractor ũla ũnaũtwaĩĩsye kũkomea wĩa. Aiteta kũselewa ilovia o tondũ weekĩte wĩw'ano na silikalĩ ya ĩvinda yu ya kaunti ya Makueni. Sisi kama PMC tulikaa chini na director na wahusika wote wa huu mradi, tukaekea contractor pesa, na for the last one month hakuna kitu imekuwa ikiendelea kwa huu mradi. Tulimsainia, as we are talking, mradi umefika 50%, over 50%, around 60%, na hajapewa pesa. Na hofu yetu na shida yetu kubwa ni huu mradi utachelewa. Hata contractor ajifanye atamaliza huu mradi, tunaona mradi utamalizika. Na tukiangalia deals zenye zinaendelea za pesa, tunaona hii mradi inaweza enda mpaka mwezi wa 4. Vala mũlati ũũ na ũla wĩ kĩlungunĩ kya 60 ĩũlũ wa 100 kũminũkĩlw'a, ũneekwatĩwa kwambĩĩsya mũkondo wa kelĩ, na ũla ũnaĩ wa mũthya kũminũkĩlya kĩlungu kĩla kĩnatiele kya 40 ĩũlũ wa 100 syumwa itatũ mbĩtu. Ndoto ya atandĩthya angĩ ma soko ũũ ala mateaa katĩkatĩ wa lelũ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kwĩvetanga lelũnĩ ũũ na kwambĩĩsya kũtea malikitinĩ o nayo ĩsoete kĩthiminĩ ethĩwa kina yĩĩ nĩyĩkũendeea. Ũkũlyo wĩ silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla ũtongoi wa Mutula Kilonzo Junior kũlikĩla katĩ na kwathũkya ilovia sya kũendeesya mũlati ũũ. Tumesign ni yake apewe phase 2 for the last 3 weeks. Na hakuna kitu chochote imefanyika. Na hatuwezi weka, I mean, contractor pressure ya kutumia excess, pesa excess, sababu kuna sheria ile inamguide. Atoe pesa yake, aweke kwa mradi, na yeye in return apewe pesa yake irudishwe ndio aendelee na mradi. Tulikuwa tunatarajia mwezi wa 12 tarehe 27 mradi uishe. Lakini kwa saa hii, kwa zile delays zimefanywa, contractor hawezi meet, hata afanye nini hawezi meet ile tulikuwa tunafanya. Sababu hatujui nini inaendelea, na pesa si ya county, pesa ni ya World Bank. Kwa hivyo tunaomba Mutula Kilonzo na watu wake wakae chini, wajue nini inaendelea, waweke pesa, mradi uendelee. Contractor ũla ũkũtwaĩsya mũlati ũũ nake aiweta kũũngamĩlw'a kwa mũlati ũũ vala ũĩ oyu ta mũisyo mũnene, kumana nake kwĩthĩwa atanekĩte mawalany'o methĩanu ma kũsianĩa mũlati ũũ na mbua, vala nake wenda ngwatanĩo nzeo kwĩthĩawa katĩkatĩ wa ene ianda onthe mĩlatinĩ ĩ ya silikalĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩyavikĩa mũthya. Mwene kĩvĩla wa nzama ya kũsyaĩĩsya mũlati ũũ nake aikũlya silikalĩ ya Makueni kwamba kũmina mĩlati ĩla ĩnaambiwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya Profesa Kivutha Kibwana mbee wa kwambĩĩsya mĩlati ĩngĩ ya imbya. We are hoping to begin the earthworks on Monday, come next week, sababu mvua iko karibu kuanza kunyesha anytime na ikipata kama drainage haziko tayari, itakuwa a very big challenge kwetu. La mwisho ni kuwaomba tu county government na the other supporting committees waendelee tu kukuwa supportive vile wamekuwa, ndio tuone mradi ukiweza kukamilika kwa ule muda tumepewa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Ken kwondũ wa ngewa ĩsu yĩ ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, ĩndĩ ndambĩte kũthi nenda ũsoma ũtũmani ũmwe ũno yasya, "Hello Mũtongoi TV, I think what can help Kenyans and solve this issue of water is to drill boreholes and supply using water pipes in every ward, because boreholes has a long lasting water. And then please, okay, confirm about River Enziu. Remember what happened last year? We don't want to hear another incident like that. Thank you." Na ĩndĩ nĩkwatĩkana silikalĩ nĩyaathanie kwaka kĩao kĩu kya Enziu kũya Mwingĩ, na twĩkwatĩkana kĩu nĩkĩkwĩanĩa. Katwamba ũthi matukanĩ, nĩnzyokethete. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya silanga wa Mathunya ũla wĩ mĩtambonĩ Ũkamba wa Kathiani wĩkwataw'a nĩ ũtalo wa ene nthĩ mbee wa 3,000 ma ivalo sya Ngĩĩni na Mathunya kũkwata kĩw'ũ. Ĩndĩ yu ene nthĩ ma vaa onthe melasimĩka kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkwata kĩw'ũ ĩtina wa silanga ũũ kũng'ala. Mwaka mũthelu, ene nthĩ ma vaa nĩmaumisye ũkũlyo kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩmavukũĩe silanga ũũ, ĩndĩ vai matambya mavikĩe na kwoswa kũmetaa. Na yu maikũlya ũtongoi wa kaunti ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti ũmavukũĩe silanga ũũ wa Mathunya. Mbonyi Mũtĩsya na ĩlivoti. Kuma mwakanĩ wa 1956, ene nthĩ ma vaa methĩlwe maitetheka na kĩw'ũ kuma silanganĩ ũũ wa Mathunya, ĩndĩ kwa oyu maũndũ maendee na kũvĩndũka, ũndũ nayo ĩvinda yĩendete na iwango sya mbua nasyo kũendeea na ũnyiva. Na silanga ũũ nĩwenziw'e mwaka wa 1956. Na vaĩ sub chief weetawa Kĩandĩko wa Kathitũ kana Kĩoko, nĩwe watumũa silanga ũũ wenzwa. Na kuma ĩvinda yĩu kũkũvika ũmũnthĩ ũyũ nũtũaa. Na nũtethasya andũ aingĩ ma ndũa ilĩ. Ĩno ĩtawa ya Mathunya, na ĩla ĩtawa ya Kavete, ya Ngĩĩnĩ. Indo syoo yu syĩ thĩnanĩ mũnene wa ũkwata kĩw'ũ, kwĩthĩwa kĩla manekwatasya kĩvikĩie na ũng'ala na kũtiwa mate na wĩkwatyo o na ũmwe. Wa indo, nũndũ indo ii kĩndũ siũnyw'a, syĩnyw'a ndaka. Na nĩinatava kĩw'ũ vaa ngainde, kwĩthĩa ndaka ĩsu no ndaka, ng'ombe siendee na kũlea kũinyw'a kĩw'ũ. Yu talilye saa yu vailyĩ, nĩ vo mũng'a, vai na ũtethyo wĩvo. Ĩ. Tĩenda tĩnzĩwe silanga ĩno ĩvukũw'e, nĩ kana wĩthĩe nĩyaneneva. Kwĩanana na aa ma vaa, mawĩthyũlũlũko ma silanga ũũ mela kwaĩla yĩla Mwandu Wavinya Ndeti waĩ mũyumbe wa kĩlĩo kĩĩ kya Kathiani, na yu kwa ĩvinda yĩĩ wĩ ngavana memwenda alikĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwavikĩa na ũvukũa. Nũndũ ũũ tĩvo tavaa kĩw'ũ, tang'ithya indo, tũkeka kĩla kĩndũ kyonthe na silanga ũyũ. Na yu vau ũkie ũvika, nũkie ũvika ũtũtie, ũthĩe twĩ na kĩw'ũ, tũya kwĩtethya kyo. Tondũ yu tĩilyĩ, ũmũnthĩ ũtĩ na kĩw'ũ. Lakini yu oyu ĩndĩ tũendee na ũneena, silanga nĩyang'alile kĩw'ũ tondũ ndĩĩla ũvukũa. Silanga ĩyĩla ũvukũa mwaka, myaka mingĩ mũno yĩ ĩtina ĩvinda ya ũtongoi wa Wavinya Ndeti. Na kuma ĩvinda yu ĩyaavukũa ĩngĩ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo andũ matũmĩaa kwa indo syoo, nĩkyo tĩvũaa ngũa nakyo. Kwa mavinda maingĩ, ene nthĩ ma vaa nĩmaweta ta methĩĩtwe maikũlya atongoi ma kĩsio kĩĩ kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwavukũa, na kĩthito kyoo kĩthĩtwe kĩteũsyaa matunda, maenda ũtongoi mweũ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩw'a kĩo kyoo. Andũ ma vaa Mathunya, ĩla atongoi maitũ mooka vava, Mheshimiwa witũ Mbũĩ okaa vaa silanga ĩno ya Mathunya, na nĩ mavinda maingĩ mũno tũũngamĩte ithyonthe. Tĩkamũtavya, tĩkamwĩa, silanga yitũ ya Mathunya nĩkwenda ũvukũlw'a, nũndũ silanga ĩno nĩyo ĩtetheeasya andũ ma vaa Ngĩĩnĩ ĩno yonthe. Mathunya nĩyo ĩsavĩaa kĩsio kĩĩ kyonthe. Wathi kwa Mheshimiwa Mbũĩ, ekwĩa we ũsu nĩ wa kaunti. Ĩtinga yu, ona ĩkaumw'a kaunti ĩkoka vaa ithyĩ mwene nthĩ, tyo tũsange mbesa isu. Tĩkekĩa mauta, ĩtinga yitũ ya silanga yitũ ya Mathunya ĩkata, ĩkavukũa. Kwoou nĩ ũkũlyo wakwa kwa gavana, tafadhali, tafadhali, nengane ĩtinga yũke twĩnzie silanga ya Mathunya. Atavw'e oke atwĩnzie silanga. Andũ ma Mathunya ĩtĩ ũthĩna. Na ti andũ make. Ĩ. Ĩ. Na andũ make nĩmeũnyamaa nĩ kĩw'ũ. Vala ũĩ ew'e kĩu, naweta ũmũnthĩ ũyũ. Indo, ngũkũ, kĩla kĩndũ kyonthe, ona ngitĩ, ona nini, ona nthee, ila inyusaa kĩw'ũ, kũu i kĩw'ũ, vai kĩw'ũnĩ. Nũkĩĩ kyonthe kĩtw'ĩkie mũtondo, tafadhali. Mũthanga ũla ũiĩtwe ũtee wa silanga ũũ nĩw'o wavikie kũkua nĩ kĩw'ũ kya mbua na kũlinda silanga ũyũ, na kĩĩ nĩ kĩtumi kĩnene kya kĩw'ũ kĩnini kũlika silanganĩ ũũ ĩvinda ya mbua na kĩla kĩtesa ũkwatĩa mũvaka ĩvindanĩ ya mũnyao. Nĩvaetiwe andũ mooka mavukũa silanga ĩna ĩtinga, nĩyo yambie mũthanga kũũya, kũũya ũtee. Na mũthanga ũsu weetiwe kũya ũtee, ĩla mbua yesie kua mũno, nĩw'o wasyokie ĩngĩ ũkomondeka va? Ũkomondeka va? Na kethĩwa vatonyeka tĩkavukũa kĩw'ũ kĩ mbua ĩtinamba kua, tĩketethya. Ĩ. Thĩna witũ ũsu na kĩo kitũ, nĩ silanga itũ tĩvukuĩwe. Ĩĩ, tĩkwate kĩw'ũ, ũndũ tũatĩĩle na kuma tene na tene. Na twĩw'a ũtanu mwingĩ, twoona matinga mokĩte ĩkata ũtũvukuĩa kĩw'ũ. Yu wĩthi ũtavye ngavana, oke atwĩnzĩe silanga ĩno yaitũ. Nũndũ silanga ĩno yananĩte ũkethĩa no ta lelũ. Kĩw'ũ kĩkĩla kyalika, kĩthima kyonthe kĩithi, na twĩ na thĩna wa indo witũ wa ũthamba wa kĩla ũndũ w'onthe. O na sukulu itavaa o kĩw'ũ vaa. Silanga ĩkwete kĩĩma kĩya kyonthe. O na andũ ma Ngolenĩ no mesĩaa kũu na mindo na makasya. Ĩ na twĩ na thĩna mũno. Vatonyeka silanga ĩkuma ũnĩ kũsonga ũu yũke ĩvukuwe. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aya, asu menzĩwe silanga. Makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ, ĩvo ya National Democratic Institute, ĩla ya Institute of Economic Affairs, na ĩla ya Caritas Kitui, katĩ wa makundi angĩ, vamwe na andĩki ma maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Kisumu na Busia, nĩmatwaĩisye ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ kauntinĩ ya Kisumu kũneenanĩsya vata wa kũnengane maũvundĩsyo kwĩ mwene nthĩ ĩũlũ wa kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya silikalĩ sya kaunti na ũndũ matonya ũtetheanĩsya kũmanyĩthya mwene nthĩ vata wa kwĩkony'a maũndũnĩ ma silikalĩ, namo ene nthĩ kũnengane mawoni moo ĩla silikalĩ ĩkũseũvya budget na kana kũtwaĩĩsya maendeeo isionĩ sya kaunti. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa. Kavindanĩ kaa silikalĩ sya mĩtiũko siendee na kwĩyũmbanĩsya ũthũkũmi wasyo, makundi mate ma kĩsilikalĩ no manaendeea na kũkwatana no kana kũnenge mwene nthĩ ĩvuso ya ũndũ waĩle kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ii sya mĩtiũko. Makundi aa matongoew'e nĩ ĩla ya National Democratic Affairs na ĩla ya Institute of Economic Affairs vamwe na Caritas ũkava wa Kitui nĩmakwatana kũete andĩki ma maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Kisumu na ĩla ya Busia vamwe kũneenanĩsya vata wa kũkunĩkĩla mĩtalatala ya kũseũvw'a kwa budget na ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko na ũndũ mwene nthĩ waĩle kũkonywa maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa silikalĩ. Ũthũkũmi wa silikalĩ ũtwaiwa kwĩanana na budget na ĩla ĩkonetye mavata ma mwene nthĩ, na ũla waĩle kwĩthĩa ĩkonywa nthĩnĩ wa kũseũvw'a kwa budget ĩsu kũnengane mawoni. Kĩĩ kĩyumĩlya makundi aa kũnengane maũvundĩsyo kwĩ andĩki ma maũvoo kũkony'a mũtalatala wa kũseũvw'a kwa budget no kana kũkwata ũmanyi wa kũmanyĩthya mwene nthĩ. I'm Michelle Onditi from the Institute of Economic Affairs. I serve the communication department. Underway this project, we noticed that we have a communication gap and a communication breach between our journalists and media personnel in different organizations. We decided to converge in this meeting in able to address the specific gaps that journalists have in advocating for budget implementation and budget literacy. Ũvalũku mũnene wa silikalĩ mbingĩ sya mĩtiũko kũlea kwĩanĩsya ũthũkũmi wasyo nĩ kũlea kũmũkony'a mwene nthĩ maũndũnĩ ma kũseũvw'a kwa budget, kĩndũ kĩla kĩetetwe nĩ mwene nthĩ kũlea kũmanya kana ena kĩanda kya kũnengane mawoni makonetye budget nthĩnĩ wa silikalĩ. Michelle Oditi, avisa mĩkũmũkanĩlye kuma ĩkundinĩ ya Institute of Economic Affairs, nĩwaweta vethĩĩtwe na thĩna wa kũkwata maũvoo ma ũndũ silikalĩ sya mĩtiũko ithĩĩtwe itwaĩsya ũthũkũmi wasyo kwĩanana na budget. Vala waweta nthĩnĩ wa ũmbano ũũ makundi aa methĩĩtwe maikunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ na kũtata kũtetheesya mwene nthĩ kũmanya maũndũ ma kũseũvw'a kwa budget vala makony'a andĩki ma maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Kisumu na ĩla ya Busia nthĩnĩ wa ũmbano ũũ no kana kũkwata maũvundĩsyo ĩũlũ wa mũtalatala wa kũseũvw'a kwa budget na ũthũkũmi wa silikalĩ no kana kũmanyĩthya mwene nthĩ. It's important for journalists to understand budget issues because you can't articulate what you can't understand. After the analysis has been done, it's the work of journalists to communicate to the public. And if we can't package our information well enough for the public to understand, there will always be a gap. And the common mwananchi can't understand something that is too technical for them to understand. It's our job to make it simple enough for them to comprehend what we are trying to educate in. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaiwa kauntinĩ ya Kisumu, andĩki ma maũvoo nĩmakwata ĩvuso ya kũmanya mũtalatala wa kũseũvw'a kwa budget, kũvĩtũkĩthw'a, kũthũkũmĩthw'a kwayo, na ũkunĩkĩli wa ũndũ ilovia itũmĩkĩte kwĩanana na budget. Kelvin Mũthui kuma ĩkundinĩ ya Caritas ũkava wa Kitui nĩwaweta andĩki ma maũvoo methĩwa matonya kũelesya mwene nthĩ kũkwata ũmanyi wa ũndũ silikalĩ itũmĩĩte ilovia kwĩanana na budget. Document nĩ imwe tũkwasya sya budget ta document ya controller of budget. Syĩthĩawa website-inĩ, na ingĩ nĩvethĩawa na vinya mũno mũndũ atesĩ website ĩsu ya controller of budget ũndũ ũtonya ũvikĩa na ũndũ ũtonya ũdownload document ĩsu. Kũu nĩ ĩla tũtwavikĩa kũneenanĩsya na tũendee na kũkwatĩanĩa na mashirika ano angĩ, nĩ kana nĩ ũseo tũkethĩawa na ĩla tũsyĩtaa mwananchi version, kana document ĩno twamyosa, tũkethĩwa na asomi amwe matonya ũkunĩkĩla maũndũ asu na makũmaandĩka kwa lũka ĩla ĩtonya kũeleeka. Noah Omalo, na ũla nĩ avisa wa ĩkundi ĩĩ ya Institute of Economic Affairs, nĩwaweta kĩeleelo kyoo kĩnene kya kũtwaĩsya ũmbano ũũ nĩ kwona ve na mwanya katĩ wa andĩki ma maũvoo na ene nthĩ, na mũno kũkonya kũkwata livoti ya maũndũ ma budget, ũndũ silikalĩ ĩtũmĩte ilovia sya mwene nthĩ kwĩanana na budget. Vala andĩki ma maũvoo makwata ĩvuso ya kũkwata ũmanyi wa mũtalatala wa budget no kana kũelesya mwene nthĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Brenda Mwende, nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma Kitui County, na nĩtwethwa na ĩvuso ĩseo vaa Kisumu kũvundĩsw'a ũla ũndũ tũtonya kũkwata information kũelesya ene nthĩ kuhusu budget. Mavinda maingĩ nĩtwĩthĩĩte tũũtangasĩwa andũ, lakini ũkwĩtha twĩnamanya nesa budget, kĩla kyonthe kĩthaa kĩendee vu nthĩnĩ. Kwoou nĩtwakwata mwanya twamanya budget ũndũ ĩkwanzĩsya stage ĩla yambĩĩaa mpaka stage ya mwisho, na nĩtũkwĩthĩa yu tũielesya ene nthĩ ukweli wa kĩla kyonthe kyendeeaa katika budget, na nĩtwamanya vala tũtonya kũkwata information ii kĩla ĩvinda tũũsye need. Makundi aa nĩmaweta meendeea na ũmbano ũũ na andĩki ma maũvoo no kana kwendeea na kũtetheesya mwene nthĩ kũmanya ũndũ ũthũkũmi wa silikalĩ waĩle kũtwaĩwa kwa ũmĩlu na ũtheu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya na kwaĩlya kĩsomo kya syana nini, yu silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyeekĩa saii ya wĩtĩkĩlano na walany'o wa Aga Khan Foundation kũsomethya alimũ ma ECDE walany'o wa Madrasa Early Childhood, na ũla wĩ ngwatanĩo na ũũ wa Aga Khan wambĩĩie vaa Kenya kũya Mombasa mwakanĩ wa 1986 na watamba nthĩ mũtũi ya Tanzania mwakanĩ wa 1991, na ĩndĩ mwakanĩ wa 1993 wavika Uganda. Angelina Musee nũkũelesya mbeange. Mũvango ũũ wa masomo ma madrasa na ũla wĩ ungu wa ikundi ya Aga Khan Foundation wambĩĩswe kauntinĩ ya Mombasa mwaka wa 1986, vala wavikĩie kũeana na kũvika nthĩ mũtũi ya Tanzania mwakanĩ wa 1991 na nthĩ ya Uganda mwakanĩ wa 1993. Kaunti ya Mombasa nĩyavikĩĩa kwĩkĩa saii ya walany'o wĩ mwanya na ngwatanĩo ĩĩ ya Aga Khan Foundation nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kya ECD na kĩĩ kya madrasa kwa kũnengane maũvundĩsyo kwĩ alimũ. Farouk Topana, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya maũvundĩsyo ma madrasa kwĩsĩla Aga Khan Foundation, nĩwaelesya kana mavanĩte kũnengane maũvundĩsyo kwĩ alimũ aa ma madrasa kyelelonĩ kya kwaĩlya masomo asu kũla kwĩ amanyĩw'a. Nĩwaelesya kana mũvango ũũ ũvanĩtwe kũvikĩĩa masukulu 100 ma selikalĩ o vamwe na masukulu ma kĩmbene. When we started, the notion of early school education was new. So we had to train the teachers. And because it was new, we did not get people who sort of were already high caliber. So for instance, we used to get women who had dropped out of school, girls who dropped out of school, and they would be trained to be ECD teachers. And there was a period when we had a lot of attrition. That is, our teachers, after being trained, were being poached by schools which were being established, by government schools later on, et cetera. And we were very happy about that. Samira Mubarak, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩmanyĩsyo kya masomo ma ECDE, nĩwaweta kana mũvango ũũ nũvikĩĩe kũtetheesya vanene kwaĩlya kĩsomo. We are very excited about the 40 years since the inception of the program, which was in 1982 up to now. And the program has really evolved from what it was, from being community, and now we are glad that the county government is also coming in to give a hand. And we are really looking forward to partnerships, because as for the community and as a program, we can only reach very few. But I'm sure with the help of the county government coming on board, we'll be able to reach even to more children who will bring greater access to education. O na ũu wĩ o vo, Amina Bwajuma, na ũla nĩ mwalimũ wa ECDE, nĩwaelesya kana mũvango ũũ nũvikĩĩa kwaĩlya kĩsomo kwĩ twana tũnini. Ya, MESIP inafunza walimu wa chekechea. Wana train walimu ili waweze kwenda kufunza wale watoto wadogo. Kisha walimu wakimaliza wanapatiwa certificate. Na hata sasa wanafanya hiyo course inafanywa kwa ilo ya KNEC. Wanafanya kwa KNEC. Na kila mtu anakaribishwa, Muslims, Christians, wote wanakaribishwa na wanafunzwa vizuri. Kuna vitu pale ambavyo ni rahisi kupata kwa MESIP. Wakikitrain pale, kuna library, inakuwa rahisi wewe, badala ya kuenda kutafuta library nje, pale unapata tayari iko pale, inakuwa rahisi kwa masomo yako, kufanya research. Kavindanĩ kau, mũnini wa ngavana Francis Thoya na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya kũtanĩa myaka 40 kya masomo ma madrasa nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩĩkĩte mawalany'o me mwanya kwaĩlya kĩsomo, aiweta kana nĩmakũvikĩĩa kũvatha ilovia sya kĩsomo nĩ kana kwaĩlya mũvango ũũ. This administration is keen to improve on this. We know there are children who go to school empty stomach. So one of the things we want to do is to provide, we are going to roll out the feeding program, particularly at the ECD level. And this seeks to increase the access for young children into education, particularly at the ECD level. So it's a continuity. Before, I think the previous administration used to do it before they stopped it, but it's something we'll want to encourage because we think this will promote largely access to education. Of course, we laud Aga Khan Foundation for this wonderful project, Madrasa. It's having significant impact in terms of improvement of education in our county. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo kũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Lilikana kana kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 4 ateonĩ syavĩtũka ndatĩka siana ũndũ ũna nĩ Kwambata Kwambata. Wĩ nake Star Kĩvĩsĩ, na ũmũnthĩ ena mũeni ũla ũnũĩtwa Sultan Boys Band makũne wathi mũkuzu ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kuma oyu nginya vaya mwendonĩ wa saa 7 sya ũtukũ. Kwoou nĩũtia yu mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ ngalĩkonĩ ĩsu ya Kwambata Kwambata. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya na ala mandetheesya kwaĩlya vilingi wa maũvoo. Ndekũlwa nĩ Sharon Ndinda ũla wandetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea wikendi ya kwaĩla. Tũkomane ũnĩ mwendonĩ wa saa 3:30 ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kwa oyu, tiwa nesa.